Oh. So ang nakalahi day sa bukid ngadto sa bukid kay imong makita puro ra bukid na. Pero ang diri sa syudad, ang imong makita sa bukid kay mga syudad. Sa ako doon kay ang bukid sa bukid rag 90% bukid. Diri kay 50% tao. Daghang tao. Di na sa bukid din doon. Daghang nakita tao diri. Di pa sa una pa. Mingaw kayo. Kami di na sa bukid mo na magpalayo na lang ta. Miss Dre, okay na yun. Imbis magpabukid na to kay mingaw. Oo, ay diri tao. Sikat na diri. Hindi na to pabukid sunod, pasapa na to. Pasapa na taron. Kaya na nisikat naman ning Starbucks. Kumining mo lahos na lang ta Spartan permi ani. Imbis unta nagpasapa ta ba? Kay daghan na kay tao sa bukid. Tinawan sa ron. Daghan man jud pug tao. Dili daghang tao diri ba ko. Ano na ayuda diri ba? Na ayuda diri para sa 40. Portis na. Og farmers. Na diri.